En berdad, nos ta cerrando y finalizando un aña parlamentario nobo y awe mainta tawata tin votacion pa locual cu ta presidente y vicepresidente pa e aña venidero pa locual cu ta Staten di Aruba. Realidad ta, Marco, nada no a cambia. Nos ta bolbe tuma nota cu nos ta awe mainta pa vota, pero ya decision tawata tuma caba di antemano. No ta un sorpresa e eligimento di e presidente na momento aki. E ta duel nos pa nos bisa cu e realidad ta cu nos tin un gobierno manehando den coalition, pero un gobierno manehando Parlamento di Aruba, y ojalá cu e aña venidero nos por wak un cambio, cu finalmente democracia ta cuminsa biba na e pais aki. Nos a experiencia hopi desaroyo, hopi reunion, nivel hopi baho, y mi ta kere ta yega momento pa Aruba wordo representa y por wak cu cos di berdad a cambia. Y tanto cu nos ta wak cu tin un mayoria den Parlamento di Aruba cu tin un otro interes na pecho y no ta bay cuminsa na duna contenido democratico den Staten, nos ta keda cu e reto ey. Di tur manera, manera semper mi ta bisa, laga nos wak kico ta bay desemboca den aña venidero. Nos ta wak a la vez decision, manera por ehempel un contract di LNG cu Parlamento di Aruba no a para pe, reunion cu nos a pidi, por ehempel, di comision pa locual cu ta costo di bida di pais aki, cu a subi, tampoco no a wordo yama. Nos tin un presupuesto cu a wordo entrega cu un presupuesto no aceptabel, na forma cu el a wordo entrega, un insulto eigenlijk pa e miembro di Parlamento, considerando cu e presupuesto a bin solamente textualmente nan a cambia e locual cu ta parti di BTW pa un BBO, y el a bin cu un conseho di Raad van Advies cu ta full basa riba BTW ainda y tambe un conseho di CFT full basa riba BTW ainda. Kiermen, un ley cu a wordo entrega na Parlamento di Aruba cu no ta completo pa wordo trata y laga nos wak si e voorzitter ta haci su trabou di voorzitterschap di bisa gobierno tambe: "Tende, ami no por trata un begroting asina aki, por fabor, mand'e cu un advies corecto di Raad van Advies y mand'e cu un advies corecto di CFT." Y nan ta caminda cu bo ta test e integridad y bo ta test e trabou di un voorzitterschap. Marco, mi no mester duna hopi ehempel, boso mes a wak hopi biaha cosnan ta bay robes, hopi biaha nos ta wak cu Parlamento ta wordo maneha di un forma un tiki totalitario. Si mi no kier pa bo sigui papia, mi ta cera bo mic, mi ta escoge tin biaha ken ta papia, kico ta bisa ken, vooral ora cu topiconan ta bira un tiki critico ariba of critico ariba locual cu ta e trabou di gobierno, y esey no ta democracia na un pais. Pero en todo caso, manera semper mi ta bisa, nos tin cu sigui vocifera y nos tin cu sigui laga comunidad tambe ta al tanto di locual cu ta pasa den Parlamento y spera cu esaki lo cambia eventualmente. Mi ta kere cu laga nos wak den parti di locual cu ta Hulanda mes desaroyo nan cu nos ta bezig ta wak cu e conseho di CFT pa cu un aanwijzing, e forma cu e presupuesto a wordo presenta, e zienswijze cu gobierno ta entregando pa locual cu ta como respuesta di e conseho di aanwijzing di CFT. Mi ta spera cu e mensahe mañan lo ta bay ta bon cla cu e forma di maneha e pais aki no por continua, vooral den aspecto financiero. Nos por bisa si y reconoce berdad cu ta tin desaroyo positivo economicamente na pais Aruba, pero esey no ta realidad pa e saco di comunidad. Comunidad ta pasando den momento duro, ta sufriendo, y mi ta spera cu mañan, pa locual cu e declaracion nan cu lo wordo haci, lo refleha tambe pa gobierno ta realisa su mes cu locual cu nos como oposicion a bin ta bisa pa basta tempo caba no ta un discurso nan politico, pero sino e realidad cu kisas gobierno a perde touch di locual cu ta biba den nos comunidad.